лепаме дивоци и шенката покричаковца. Нашем лепаме дивоци и смо свободено в живот. Веселяци, забавляци, лекомляци и стераживачи. Ха-ха-ха, вас требаю и математичари, и отбиличитачи. Сладосто, на урок аз вас треба. Додаме директора на себе, школу. И наше лепо Меѓимурје, јако сме се потрудили. И надамо се да ќе вам се свидети оно што е на крај свега нашега труда и рада и схвала, значи глава, руку, ногу и гласова. Ми ќе све видети и чути. А да наш Шенковец не било како село на сјеверу Хрватске, показува и то да имамо нашу химну. Послушаме.